Tahukah Anda, akibat LNB terlalu kecil, anakan walet susah masuk gedung dan kalah dengan walet dewasa yang lincah. Tahukah Anda, akibat gedung tidak dikontrol, banyak semut bersarang di ruang audio. Tahukah Anda, akibat foyer terlalu sempit, walet sulit turun ke nesting room untuk menginap. Tahukah Anda, akibat panen rampasan dengan buang telur, populasi walet dari tahun ke tahun berkurang. Tahukah Anda, akibat ada kanopi atau papan di atas lubang masuk burung, walet susah terbang menukik masuk gedung. Papan tersebut rawan melukai walet yang terbang.